Berarti dumpeue-dumpeue nyan tanyoe keureubeuen dalam peujuangan. Berarti ilôn teutap kuplueng, ayah lôn walaupun icok, memang risiko. Karena gobnyan nyang peutamong lôn peujuangan. Bang Bahagia terlibat GAM, neuplueng dari Aceh atau kiban, Bang? Seperti jih lôn, awai kon lôn na pernah idrop thon 2003. Ya. Idrop, watèe nyan lôn neujak u Beutong di, melalui Peunteut, na hubungan di Peunteut awak. Dari nan keuh lôn idrop. Idrop phon lôn iba ka, beutôi jih idrop ipeudrop ngon. Karena ngon na meukat Honda lôn teukot. Ilôn berarti hana keujadian sapeue, beutôi jih cerita. Ipeugah lôn ureueng ikot sagai. Trok keunan meuta-ubi lôn sukon bai trok Kopassus, ilôn ipasoe lam kem inan. Nah, ipasoe lam tahanan. Ilôn hana lôn teupeue peue salah. Sabab keu lôn nyang tujuan idrop, ipeugah ngon lôn. Dari nan poh 12 uroe poh idrop dari Peunteut. Iba keunan lôn sukon meuta-ubi, poh 4 teupot baru icok lôn, ilôn ka lheueh teungeut tiga inan. Sabab dia hana salah kira tu. Berarti thon 2003 nyan, berarti didrop phon atau Idrop phon. Idrop phon. Tapi nyan mantong SMP, SMA, Bang? Ka tamat SMP. Ka lôn jak beuet u Blang Beuladé. Jadi Bang Bahagia dari Aceh Utara? Aceh Utara, sampoe ini mantong Sijuek Barat. Tanyoe inan mantong Sijuek kan. Meugah that gubernur di Said Anan almarhum. Gubernur Pasè. Ya, ya, ya. Jadi, u Beutong, peue tujuan abang jak u Beutong? Karena Beutong watèe nyan kan meugah that masalah ureueng-ureueng nyang berarti han jiduek gampông, keudéh u Beutong beurangkat. Jadi na ngon lôn nyang ka leupah jak keudéh. Ya. Beutong nyan toe Teungku Bantakiah, Bang? Di bak dayah gobnyan, bak dayah Beutong ateueh, bak dayah Bantakiah. Mantong na Teungku Bantakiah watèe abang jak jameun? Mantong. Nah, aleuh na 2 buleuen lôn idéh. Jadi di gampông na muprang watèe nyan di Lhoksukon, di Reungkam, kejadian syahid Ahmad Kosrat Bang Boh. Di Bang Azwar Reungkam. Watèe nyan keuh na info keudéh Beutong, watèe kuté pasukan awak kamoe na gampông, ka muprang. Dikirém lôn u gampông ya teutap ureueng nyoe nyang ka na meuho lé ka meusiseue. Lôn teumeung ureueng nyoe, lôn peuék teukeudéh u Beutong. Ha, na hubungan lôn peuék u Beutong. Jadi watèe lôn jak peuék u Beutong nyan, jak cok nyang saboh moto L300 nyang keujadian di Bireuen. Ya, nyang keujadian di Bireuen di Batèe Raya. Patok Tujoh, Patok Tujoh bak meuseujid inan Patok Tujoh, meuseujid jalan tamong Batèe Raya na meuseujid inan. Inan keujadian, jadi di peulisi, rombongan awak kamoe lôn ba nyan, dipike awak Abu Bakong, di peulisi, itreun inan, inan keuh timbak peulisi, na maté peulisi dua droe inan, awak tanyoe keunong sidroe. Ha, jadi meuteumeung cok pistol peulisi sidroe inan. Troh u Beutong, Bang? Dari inan phon ka beurangkat laju, ka plueng rot uteuen kan, tapi watèe nyan hana rhot lôn inan sabab lôn han lé moto, lôn ureueng jak tueng han lé moto lôn. Ya. Oh, jadi droen tinggai? Lôn tinggai gampông karena han lé moto, lakèe ngon sidroe teuk. Berarti watèe keujadian tembak nyan, Bang Bahagia hana lam moto nyan? Hana lam moto nyan. Ha, jadi berarti gurèe, karena kepala rombongan gurèe, gurèe nyang sesuai gurèe Rahman. Ha. Jadi dari inan keuh ureueng nyan geubeurangkat dari Batèe Raya sampoe trok Beutong 2 buleuen lam uteuen, meuwoe-woe sampoe deuk 2 buleuen lam uteuen. Jadi na sibuleuen keumudian lôn ék trok Beutong, ya teutap peue ureueng nyan ka troh Beutong, padahai hana troh ureueng nyan Beutong. Wah, ureueng nyan ka sisa tu. Sabab lam uteuen nyan dari Bireuen keudéh Beutong lom jih udah na meurumoh. Ya, ya, ya. Ureueng nyan ka beda tu. Dari nyan keuh lôn woe lom keunoe u gampông. Berarti ya teutap keudeh-keudeh hana trok, u gampông berarti hana. Jadi lam sibuleuen nyan ilée gampông inan idroe ilôn, bah neulôn ék u Beutong lom. Rencana singoh lôn ék u Beutong lom nyang seutôt lom, karena lôn masih buleuen lom gampông. Ureueng nyan ka 2 buleuen mati lam glé nang ho, ilôn ka sibuleuen gampông. Dari neubeurangkat nyan keuh ipeudroe peungon ilôn. Ideh peunteut. Awai idroe ngon, awai idroe ngon siuroe. Berarti lheueh idroe ngon nyan ipeugah droen, bang? Ipeugah, sabab ilôn lôn peuék ngon nyan watée lôn ék nyang seutôt keudeh gurée keudeh Beutong kali, kali lôn peuék ngon nyan, janji jih hana itreun. Padahai hai idang ideh ureueng duek lam kota, itreun. Watée itreun, iteumeung di teuntara na lôn teupeu, Kopassus. Ipeugah teuk lôn peuék keudeh, ipeugah lôn peuék ureueng nyoe keudeh Beutong, beutôi gurée duek. Keunan idroe lôn, ilôn ha. Watée idroe lôn iba keunan taubi nyan ipoh. Iyue piléh reuphon, itanyong, peue ka piléh sikin, peue ka piléh awé. Wah, lôn teuingat nyoe sikin kan lagée Jenderal Ahmad Yani, teuingat ICC. Watée nyan lôn umur 17 thon, kan. Jadi lôn kan lôn piléh awé, nyoe piléh awé kan ramé, na lapan lé 12 tukang pukul. Jadi tanyong teuk jeuet nyoe ka piléh awé. Berarti nyoe peue-peue nyang lôn tanyong, watée nyan Komandan Kopassus Aceh Utara, Pak Andika ngon Pak Jul. Ureueng Pak Jul nyang hana salah ureueng Minang, Pak Andika ureueng Minang, Pak Jul ureueng Aceh Meulaboh. Pokok jih gobnyan ureueng nyan hi Cina mandua. Tapi na ureueng Aceh sidroe inan. Ah, ureueng Aceh nyoe kan Pak Andika, Pak Jul. Ya, nyang komandan nyang operasi di Aceh nyan awaknyan nyang paling rayeuk katanya. Padub treb abang di nan? Di drop? Ah, alheueh ipoh uroe nyan, malam uroe nyan ipoh ju dari poh 4 sampai maghrib. Jadi ilôn hana maku. Jadi ilôn leuga that pansan karena ipoh ngawe, ya hana ipoh bak muka sagai. Bak badan ipoh lôn teupluek kilét mandum-mandum. Nah, teupluek mandum-mandum kilét. Watée nyan dudoe gai peugah teuk, karena ayah lôn 2001 na idroe, kureueng pluek nyoe 2001 ayah lôn na idroe. Jadi ayah lôn na idroe sangkot teuk, berarti kah kreueh that lagée ayah teuk. Ya, 8 thon po. Jadi dudoe hai maku, hai pike lé banyak saban lôn 8 thon po, ha. Hana kumaku. Jadi peugah teuk bunoe nyang jak drop droe keu nyan, nyang jak cok droe nyan ka lheueh drop 2 uroe peugah. Tapi hana poh jih maku droe keu tukang nyang ba peureute gurée Rahman Beutong peugah. Inan ilôn baru ya keu maté. Kan ya keu maté seperti jih. Karena nyak maté ilôn pih u Beutong taji ék. Ha, berarti nyak maté lôn u Beutong bak jiék jih karena ngon lôn nyang lôn ba jih tuho kali meurumpok ureueng nyan. Jadi lôn mengaku jeuet ka beutôi nyan. Tapi jaminan jih ureueng nyang ba lôn nyan hanjeuet ba ya operasi di ngon lôn. Nyoe ba lôn berarti nyoe ba jih doh mungkin jak. Sabab rencana lôn nyoe ka Beutong lôn lheueh ku. Watée nyan lôn ka lihai that, jan tutu pakai kabel sikrek bak aki, sikrek bak jaroe. Ya. Sabab nyoe kabel nyan lôn jeuet keuduek lam ie keudeh lam batée. Alheueh latihan di lôn keuduek grup keudeh. Berarti lôn seulamat bak adat. Dudoe ka lheueh janji keu nyan, meunyoe hana ék ngon lôn nyan, lôn meutem ék Beutong ya operasi lah. Berarti pike lôn ka jeuet keu cuma rayeuk pike lah. Jadi dari nan keu lôn, jadi nyoe hana ipoh lé ramé-ramé, ipoh sigoe-goe sagai. Karena lôn harôh jaweueb keu ban cara lôn peuék gurée Rahman dari gampông. Nah, dari gampông lôn kiban cara lôn jeuet peuék. Lam moto sampai Kubau Bireuen keudeh. Ilôn harôh peugah haba nyan bubek meusangkot ureueng di gampông meusidroe pih, alèh ayah lôn bubek meusangkot lé. Nah, alèh geuchik gampông bubek meusangkot. Jadi lôn peugah teuk watée jak cok gurée di gampông lôn, na malam nyan na acara beudato. Di gampông lôn nyang kreueh that na uteuen du maneuheun. Lôn peugah teuk inan dari malam beudato nyan lôn peuék ureueng nyan, jadi kan lam sibak-sibuk nyan ureueng gampông hana geuteupeue ubah lôn. Ipatéh awak nyan tu jih nyan hék that peuglah kan ipoh cit. Tapi lôn ureueng gampông hana icok sidroe, teumasok ayah lôn. Dudoe ayah lôn icok karena lôn plueng ka lôn ka lheueh lôn sen surat, watée nyan bak Kodim. Nyoe Kodim Lhokseumawe. Karena watée lheueh ipoh lôn, lôn ka lôn mengaku, Ilôn akan kuék u Buton dan lôn meunyoe kuplueng, ayah lôn akan icok karena lôn di bawah umur. Jaminan jih ayah mantong. Ayah. Jadi lôn ka lheueh teken surat watée nyan bak Kodim lôn seumawai. Oke, tapi lôn ka lheueh janji nyang latih lôn, lheueh tameusumpah nyoe. Berarti dumpeue-dumpeue nyan tanyoe keureubeuen dalam perjuangan. Berarti lôn teutap kuplueng, ayah lôn walaupun icok memang risiko. Karena ka nyan biar meutamong lôn perjuangan. Sempat icok cit ayah, bang? Watée ka lôn plueng Beutong icok ayah lôn. Ha. Jadi, malam nyan lôn ka lheueh jak keunan u Lhokseumawe, ka lheueh sign kontrak mandum, anan sampai beureh awaknyan. Meunyoe salah sidroe ka teumeung aneuk buah gurée Raman idéh Beutong, ikah kubloe Honda Xenia Prima saboh. Anan jak sikula SMA u Jakarta, peugah. Anan meukawen ateueh galak. Ha. Anan ilôn ka lheueh dupeue nyang ka lheueh na idrop awak laén watée awaknyan di Pidie, ya. Geuceurita ureuëng nyoe lagée nyan kan keujadian meunyoe idrop sidroe-droe ureuëng aneuk miet. Teunyata beutôi lagée ureuëng nyoe ceurita lam kem. Ha, berarti lôn oke mantong, berarti ka geupeugah mandum. Dudoe lôn tanyong, meuseu salah sidroe ureuëng nyan hana meuteumé kiban. Nyan ka poh, oh hana kheun, ka teutap jak Jakarta ka geude. Ha, nyan ka ipeungeut, ilôn ka kupatéh nyan ipeungeut. Jadi malam nyan ilôn ka ipuwoe lôn seukul lom, teungoh beungoh beurangkat. Beurangkat jak keudeh u Beutong, akan operasi u Beutong. Jadi malam nyan ilôn ka ipersiapkan makanan untuk 5 uroe operasi. Ya, makanan bagian bu nyan bu kaleng, sabotah. Tapi ilôn hana mé, ilôn na asisten tukang mé. Karena ilôn ka luka meusaboh badan, meusaboh tuboh. Sabab watée ipoh lôn ka ituet mandum-mandum je, mandum-mandum ituet. Jadi meusaboh tuboh lôn teupluek, teupluek nyang karena ngawe ipoh. Alhan icok ngon meusaboh tuboh lom baru. Alhan lé ipoh nyan, nyan iboh ibu kiyun lom. Dan nyang ilôn pun ka boh ibu kiyun ban lom. Ipeugah nyan maté asoe, beutôi cit tinggai droe. Maté asoe nyan lé iboh ibu kiyun nyan. Berarti rasa sakit tahan lé bang ana? Ah, ka hai nyoe ka jih. Watée iboh ibu kiyun nyan peudeh mun teutap badan nyoe, tapi beutôi lé iboh ibu kiyun nyan nyoe hana sakét lé. Tapi nyang luka kan teutap nyoe. Ilôn sampai thon padub bang, berlanjut-lanjut jipoh-poh kan? Han ilôn 2 uroe sagai, 3 uroe sagai ka lheueh sabab operasi malam nyan lé ipoh, tinggai beungoh operasi laju Beutong tadi. Alhan watée operasi nyan dari Lhoksukon inan mandum-mandum Kopassus cok. Nyan melalui dari Lhoksukon sampai trok Dagingan nyan rata pos Kopassus cok. Nah, 25, 75 droe nyan dari Lhoksukon sampai trok Dagingan nyan. Awak Dagingan pih hana icok sidroe pih. Karena awak Dagingan hana percaya beu Kopassus inoe. Karena nyan peugah, nyan murit Bunda Kiah mandum nyan. Jadi dari nan keuh, seudeh that sidroe ku watée trok u Dagingan. Sabab trok u Dagingan malam Lasa. Oh, uroe Senin sidroe lôn, berarti malam Lasa inan, malam Rabu trok Dagingan. Malam Rabu. Malam Rabu trok Dagingan. Jadi, peugah awaknyan kan, ya operasi malam nyan. Lôn peugah hanjeuet. Nyoe ta operasi malam nyan, hana teumeung ureuëng nyoe, padahai lôn hana lôn teupeue gurée, beutôi gurée ka trok keudeh. Hana lôn teupeue nyan. Sabab lôn kan ka 2 buleuen di gampông, watée lôn jak sibuleuen baru jih ka lom trok. Lôn jak 2 buleuen nyoe kan ka idrop. Rencana neujak bak 2 buleuen. Nyan lôn peugah teuk nyoe taék malam Rabu, ureuëng nyoe hana di dayah ubah lôn. Hana. Karena meunyoe ureuëng nyoe meusapat malam Jumat, nyan ubah lôn, lôn pike nyoe malam Jumat jimuprang na ahli-ahli peudeueng inan lôn kali lôn. Watée na acara pernikahan ureuëng atau sunat aneuk miet, inan ipeugah adat 7 uroe 7 malam. Itu. Jadi lôn kali teungku-teungku nyang ahli keubah inan, watée geuteuk ranté, tapeuduek ateueh rueng nyan bajée kali lhée, ureuëng hana peue-peue. Lôn pike mangat that nyoe tamuprang deh lam até lôn. Jadi malam Rabu tu keunan awaknyan dipaksa lôn tanyoe harôh operasi langsung malam nyan. Keudeh Beutong. Ubah lôn hanjeuet. Lôn tinggai nyoe ijak malam nyan Beutong, takot iteumé aneuk miet nyang hana salah-salah aneuk miet beuet. Nah. Jadi hai patéh awaknyan, watée hai patéh dudoe lôn Pak Andika ngon Pak Jul han patéh. Jadi na asisten gobnyan lom. Nyan awak Minang cit. Jadi geucerita-cerita droe, sedih-sedih droe watée nyan. Ya. Geuceurita bak jih, geupeugah meunyoe han Pak Jul han geupatéh haba lôn, nyoe han meuteumé salah sidroe aneuk buah Gurèe Ramang, Gurèe Ramang bèk peusalah lôn, geupeugah. Sabab awaknyan malam Jumat itu, meulai lôn han teupeue malam Jumat teungku sagai. Karena inan beutôi kan meuratéb nyan, atau malam Jumat nyan mandum treun keunan. Ha. Jadi, dudoe ipatéh jih, ipatéh haba lôn peugah karena lôn hana peuseudeh droe. Ya peugah tu Pak Andika, Pak Jul, lagèe si Nyak Din peugah nyang beutôi peugah, meunyoe tajak operasi malam nyoe, han tateumé salah sidroe nyan peugah, ipeugah. Jadi rugoe watèe nyoe, nyan nyoe. Dudoe ipatéh, katanya. Ipatéh katanya. Alèh nyan, watèe ka ipatéh nyan, ka musibah ureueng di Dagingan. Jadi watèe nyan na awak Aceh nan, ureueng Aceh nyang sidroe, ureueng Aceh, Kopassus lhèe droe nyan awak Sigli watèe nyan. Nyang dua droe aneuk miet, darah 19 thôn umu. Berarti ya ateueh lôn bacut. Ilôn 17 thôn, awaknyan darah 19 thôn. Nyang sidroe teuk darah 35 thôn watèe nyan. Ureueng Sigli cit Kopassus, hana lôn soe lé nyang ka tuha. Ureueng nyan nyang ka tuha nyan bacut, nyang 35 thôn nyan beungèh keu lôn, geupike lôn ka jeuet keu pengkhianat. Ilôn geuteupeue watèe nyang interview bak lôn. Ha, geuteupeue nyoe, ya, lôn takot geupoh inan kon. Sabab nyan hana galak keu lôn. Nyang dua droe teuk nyang muda-muda jih, galak that, kira lôn ka jeuet keu pengkhianat. Jadi mulai malam Rabu inan, jadi awak kamoe peuet tinggai, nyang putih Aceh tinggai inan. Lôn rencana neuk plueng, rencana neuk plueng nyan sabab lôn beudé ka jeuet dumpeue. Tapi lôn bak Kopassus inan hana lôn mengaku lôn jeuet beudé. Ya. Jadi inan seudeh that watèe malam nyan, biang na teuntra Kopassus nyan, awaknyan ya operasi lam kota nyan. Ya operasi, nyang tinggai khusus Aceh inan mampu lôn tinggai. Ha, teuntra Kopassus lhèe droe jih ngon lôn sidroe. Awaknyan jaga lôn lah. Watèe malam inan awaknyan ya operasi, jak bak pos, rata pos inan lam kota Takengon inan. Ya operasi, ya tanyong pat rumoh nyang awak penjaga nyan tu. Jadi dari inan awaknyan padahai mandum rata rumoh ya peukaru peurumoh awaknyan tu. Ya. Watèe ya ék rumoh awaknyan kan, ituka bajèe awaknyan, isuek bajèe teuntra. Isuek bajèe preman. Watèe ka gabuek dum, awaknyan ituka isuek, watèe ka iplueng u likot, awaknyan isuek lom bajèe teuntra. Watèe nyan ipeugah, watèe ka seutôt di ureueng awak jaga nyan, ipeugah laju hana peue-peue na awak kamoe tu. Jadi watèe iwoe bak kem nan bak nyan bak Kodim lôn, na ipeuna di Dagingan lah. Beutôi jih bak asrama rayeuk di Dagingan inan kamoe ipiyôh, ikubah inan. Ha. Jadi watèe iwoe nyan cerita, awaknyan ipeulaku ureueng Aceh di inan, rata malèe malam tinggai inan, malèe malam kejadian nyan. Ira kok seudeh pun salah droe karena bak han kubi jak u Beutong kejadian inoe. Jadi ya peulaku inong rata tiep malam nan lhèe malam Rabu, malam Hamèh, dua malam. Malam Jumat baru ya operasi Beutong. Jadi beutôi Kopassus nyoe ureueng Aceh nyoe ka seudeh keucil nyan, awaknyan cerita, awaknyan seunang that ahli peulaku ureueng Aceh di inan Dagingan. Ya. Awaknyan cerita macam cerita, cerita awak nyoe kan sakét até sabab bansa si inan Dagingan. Jadi ilôn watèe nyan hana jadeh pok, hana jadeh plueng inan karena watèe lôn ngieng watèe bukét peungeuh that. Sabab na tren inan dum, ilôn ka jeuet keu tren nyan dum. Jadi rencana awaknyan kupoh, udé kucok. Jadi malam nyan hana jadeh. Jadi malam Jumat baru ya operasi Beutong tadi. Berarti dari Takengon bang jak Beutong? Dari Takengon, inan. Tapi ilôn watèe inan ipeusu bajèe teuntra mandum-mandum. Karena ipeugah di Pak Andika, awak Takengon nyan mandum-mandum, teuntra Takengon nyan mandum murit Bunda Kiai. Pokoknya hana percaya kawan Takengon, sidroe katanya. Nyang Kopassus meunoe lhèe droe bang? Kan komandan ureueng Aceh nyoe hana peugah teupeu, awaknyan aneuk buah sagai. Tapi komandan Kopassus Pak Andika, Pak Jul peugah lagèe nyan, awak Takengon hana percaya sidroe, nyan teuntra Takengon mandum aneuk buah Bunda Kiai peugah. Nyan nyang target awaknyan mungkin awaknyan na intelijen di sini. Padub uroe bang dari Takengon u Beutong bang? Nyoe tajak, nyoe awak kamoe jak, nyoe ngon tapak baroe awak kamoe jak, nyan siuroe simalam baru trok Beutong. Ya. Tapi inan dari angkot. Tapi watèe nyan awaknyan ipeuék ngon moto angkot tanoh baru jeuet watèe nyan Beutong. Tapi awak lôn komandan awak nyan dua boh moto nyang ngon taf nyang nyoe, taf nyang ke ngon taf ubit nyan awak lôn, jadi komandan-komandan jak ikeue ngon moto ubit ngon taf seukeue droe jiwa nyan. Ya. Keu 300, Kijang, Kijang. Kijang, ah? Nyang tinju nyan. Ngon nyan awak kamoe, ngon nyan. Sigohlom trok di jalan Butong, jalan Butong lewat Angkôm na krueng saboh, na teupeu lé gampông nan krueng nyan, berarti moto bloh lam krueng nyan, krueng nyan deuh. Sigohlom tamong jalan Butong keudeh, inan na pos Brimob idong inan. Ipeugah pos Brimob rukoi inan. Ya. Meujinoe na teupeu lé, tapi watèe awai inan pos Brimob sigohlom jalan Butong keudeh. Inan keuh peudong lom awak kamoe inan. Watèe peudong awak kamoe inan, na dokto baru treun dari Butong watèe nyan. Dokto nyan treun dari Butong, jak bi ubat keudeh ureueng Butong, beutôi keudeh kan kureueng sira deh. Ya, ureueng keumong-keumong daku tu. Jadi, itutôp tu dokto nyan, watèe itutôp dokto nyan, padahai yue riwang lom Butong keudeh dokto nyan. Beu Kopassus beu Pak Andika, Pak Jul lah nyang pasukan kamoe nyoe. Di dokto nyan han tem. Sabab ipeugah Pak Andika, Pak Jul, droeneuh harôh gisa keudeh Butong lom, jak bi ubat, jak seumprot ubat bius lam keuleumu Abu Meudakiah dan beutôi-beutôi neumurit mandum. Jadi ubat bius nyan pansan inan. Jadi dokto nyan han tem. Oh, ilôn han kutem, hana alasan lé, peugah. Ilôn baru kutreun dari Butong. Pane na mungkin lôn kuaék lom. Hana alasan lé, peujeuet kuaék lom Abu Meudakiah. Ipeugah teuk di Kopassus nyoe di Pak Andika. Nyan kan jak seumprot nyan anti malaria kah. Tapi dokto nyan han geutem cit. Han geutem, terpaksa dokto nyan han geutem karena geupeugah hana alasan lé keu nyan. Alheuh Abu Meudakiah han geupercaya teuk meunyoe tapeugah lagèe nyan. Maksud dokto nyan berarti memang han geutem lah, han geutem khianat nyan. Watèe nyan, dok ipeuleueh dokto nyan berarti hai. Awak nyan kan dokto ureueng pejabat cit berarti, ureueng keureuja negara. Jadi ipeuleueh, watèe ipeuleueh nyan, awak kamoe beurangkat keudeh Butong berarti hana keuseumpatan untuk jak bius Abu Meudakiah ineuk drop meunan udeb-udeb lah lam pansan. Karena han tem dokto nyan, han tem, tapi lôn hana peuduli dokto nyan. Dari inan keuh, dari Maghrib inan kamoe beurangkat keudeh Butong, bacut-bacut. Sabab moto watèe nyan nyoe kon moto rayeuk nyang nyan jiék ureueng Butong. Sabab tanoh kuneng jalan jih. Meunyoe itu ujeuen langsong jiék watèe nyan. Nyan trok keudeh Butong. Tujoh batèe teuk gohlom trok keudeh u Miyueb, sabab tujoh batèe nyan ka deuh dae dayah Butong karena jalan meupuseng-puseng. Dari nan keuh ilôn kupike ka troh u Miyueb dok keudeh Butong. Bah ilôn peudong inoe buah moto mandum. Tanyoe tajak Tapak keudeh. Padahai lôn reuncana nyoe tajak Tapak keudeh, lôn keuneuk plueng dari nan kan. Jadi, ipatéh awak nyan, kupike ilôn dua batèe keudeh u Miyueb karena ka deuh dayah. Padahai watèe ka lheueh pasang kemah nyan, ka lheueh pasang telepon ateueh nyan, satelit nyan mandum. Mantong ilôn, ka tujoh batèe. Paih bak batèe patok tujoh inan, tujoh batèe teuk baru trok keudeh Butong. Jadi, ilôn ka kupeugah, "Uma, nyoe salah awai lôn. Hanjeuet tajak keudeh ilôn, hai kujak Tapak." Karena ilôn kan ipoh nyan bajèe ka lengket mantong bak badan dua-dua. Sabab darah jih kan ka meulengket bajèe. Alheuh nyan ipeugah dia hana peue, barang droe keuh jeuet na awak mè peugah, na Kopassus laén ngai ka itulông barang lôn, na anti peluru lé lôn, anti umè jih anti peluru. Sabab mandum-mandum su anti peluru dia nyan. Ilôn hanjeuet kutrok karena geuhan anti peluru nyan. Dari nan keuh lheueh nyan jak Tapak keudeh u Miyueb, jak bacut-bacut keudeh u Miyueb, satelit nyan ka lheueh pasang ngon ateueh gunong. Jadi, bibieng na nyan peue kheun rangkang bak ureueng dum inan, bak ureueng inan kan pula nilam jai that. Jadi, bak rangkang nyan lôn tamong mandum. Takot sabab lôn kuturi ureueng Butong, nyan ureueng jago karate mandum. Ahli-ahli peudeueng mandum watèe nyan. Jadi, meunyoe lôn ka ituri di awai Butong inan mandum. Jadi, asai na nyan rangkang bak binéh jalan nyan lôn tamong. Padahai meusidroe hana ureueng, sabab malam Jumat memang hanjeuet na ureueng di ladang. Harôh woe u gampông. Ha. Sabab nyoe Butong nyoe malam Jumat hana ureueng lam glé. Ha. Harôh woe keunan bak dayah mandum atau nyoe keu nyang meuratéb nan. Watèe nyan dari inan hana ureueng sidroe. 200 meter teuk ngon dayah na lampôh drien inan. Jadi piôh di lampôh drien nyan, meunyoe jak u Beutong, tapi kadang jinoe na laén jalan lom hom. Thôn 2000 na lôn jak lom, ngon guru-guru na lôn jak lom u Beutong, jak tahu mi watèe lôn woe Malaysia. Jadi na bak drien inan lampôh drien, na nyan blang, lheueh blang barô gampông lom. Ha, nyan paih bak ulèe gampông nyan na tutu, nyan ka tutu nyan nyang taloe nyang pukoh krueng nyang keudeh taloe nyan kabel, kabel sikrek bak aki, sikrek bak jaroe. Ya. Jadi dari inan lôn peugah, jadi ka musyawarah inan, keuban cara operasi. Lôn peugah, meunyoe awak droeneuh jak jinoe jak operasi, nyan wai lôn idéh bak binéh krueng jih na pos jaga. Alah nyoe dah pukoh blang peugah. Ha. Inan na asèe wai lôn. Meunyoe tapukoh blang, asèe di eu droe. Alah na pos jaga, pos jaga peugah laju ka turun ka ureueng ladeh krueng bak dayah. Ka geuplueng mandum wai lôn. Dudoe hai pike lé nyan hai patéh cit. Nyoe hai patéh lom na peurumoh jamin lé wai nyan. Wai lôn peue na asèe, sabab lam blang kan nyoe asèe di geutanyoe padahai hana. Alah na awak jaga hana cit na, pane na awak jaga bak gampông aman. Dudoe hai pike lé, lôn peugah dudoe pike nyoe cit. Dudoe ipeuleueh lôn inan. Ya, ipeuleueh lôn inan. Berarti lôn janji inan poh 12 malam dari lampôh drien nyan. Lôn nanti lôn jak dayah. Nyan meunyoe na gurèe atau hana gurèe inan teulah sidroe buah ganyai dayah. Jadi lôn harôh gisa keunoe bak lampôh drien nyan poh 5 beungoh. Dari poh 12 lôn berarti 5 jeuem watèe lôn. Harôh gisa keunan lom bak awak nyan, baru peugöt planning laén nyang seurang. Nah, laju lôn peugah. Nyan, berarti na hana silah sidroe buah gurèe nan, lôn harôh gisa keunan poh 5 beungoh. Laju. Jadi dudoe kai peuleueh, dudoe tanyong lom carông cit awak nyan. Nyan sidroe kan luka meusaboh rueng ipeugah. Nyoe wai lôn. Enteuk sidroe kan ka trép hana meurumpok ngon ureueng nyoe meusti meuwawa ipeugah. Nyoe watèe ka meuwawa nyan kan, ikah ka sakét saboh rueng, kheun ong deuh ka ipeuriksa nyan ka sakét. Kiban ka bi alasan nyan. Pakon ka ipoh bak rueng dum. Oh, nyan mangat that wai lôn. Kiban mangat that. Bunoe bak pos Brimob idéh kan, bak tadong bunoe nyang tana doktor jih. Inan ngon pos Brimob. Ilôn inan idroe peugah watèe na beutôi. Jadi nyoe ka lheueh kuplueng. Sesuai bah nyan, berarti beutôi nyan bah. Inan keu ipeuleueh lôn. Ipeuleueh lôn, dari inan keu ilôn sôk bajèe teuntara deungon bajèe droe sagai. Bina makanan inan peuduek bak awak nyan, sabab ilôn akan kuwoe lom keunan bak awak nyan. Dari inan keu ilôn ipeuleueh, lôn woe u dayah, lagèe nyan lewat lam gampông, pane na lôn, beureutoh plueng. Lagèe nyan geuplueng. Nyang meurumpok teuk bak bu lagèe ya, kuwai lôn, Abu, lôn ka idroe. Teuntara idéh woe lam lampôh drien. Oh, jak peugah inoe hana teupeu na pih, jak peugah jak riwang keulayi. Oh, kupeugah, ilôn kon nyan. Ilôn kali poh hana kujiriwang lé, kupeugah. Tapi meunyoe rencana taneuk muprang, kutem riwang, kupeugah. Berarti ilôn geukeureubeuen ikeue. Oh, hana, ka hana, nyan hana. Meusidroe hana ureueng inoe, kupeugah, hana gurèe, hana sapeue pih. Oh, nyoe meunan dah mutem, han kutem lé, kupeugah, han kutem lé gisa bak awak nyan. Nyan kutem gisa berarti lam kutem, kupeugah, jak plueng. Dari inan keu lôn plueng. Ha. Jadi awak nyan teungoh beungoh poh 8, berarti lôn hana trok gisa keudeh, kira lôn ka kuplueng. Baru ijak u Beutong, ijak bak dayah. I dayah hana ituri lôn sidroe, sabab lôn KTP Jafaruddin. KTP lôn ka icok, lôn nyang hana kuteumé cok KTP dua ku. KTP lôn Jafaruddin nama KTP. Jadi watèe ijak u dayah, jak peuriksa lôn hana. Jafaruddin hana ituri awak nyan, ilôn nyang terkenal memang nyan Din. Hana ituri Jafaruddin nama sidroe. Lam bak foto ureueng nyoe ka laén. Bak KTP ngon foto asli. Dari inan malam nyan tu mati hana ka lôn plueng lam uteuen deh. Dari lam uteuen nyan keuh sibuleuen keumudian lôn treun. Lôn treun, pasti jak u dayah lom. Lôn jak u dayah, padahai Abu Meunagayah ka sidroe nyan. Sabab ipeuék ngon lôn nyang peudrop lôn jih. Oh, berarti hana, Teungku Batakia hana idrop watèe meusigoe ngon droen, Bang? Hana, sabab hana teubukti ilôn plueng keunan. Ilôn malam plueng keunan, hana teubukti. Jadi, hana idrop. Brimob, Kopassus meunoe, troh ijak keunan nyang mita droen? Troh ijak dayah, tapi hana teubukti lôn. Hana teubukti, na. Alah, hana ureueng meusidroe pada malam nyan, hana ureueng deungoe. Jadi, imè lom ngon droen nyang peugah droen meunoe nyan, Bang? Sibuleuen keumudian imè lom. Oh. Hana lé meuceukeut keu lôn nyang keulaén lom. Sibuleuen keumudian tu baru beroperasi. Padahai Cina nyang keureuja, Cina nyang krok-krok jalan nyan mandum intel awak nyan. Cina nyan Pak Andika peugah keudroe. Berarti butông nyan göt trép ka kontrol tapi hana jeuet ya operasi. Engkeu awak nyan bai teumeung lôn nyan ya operasi butông. Jadi idrop Teungku Bantakiah nyan lé isu dari ngon droen, Bang, nyang peugah droen meunoe nyan? Ah, nyang ipeudrop lôn sabab watèe sigoe ngon lôn jih hana biet mah watèe mè lôn. Nah. Jadi, sibuleuen keumudian, ijak meusigoe ngon nyang peugah droen nyan, baru idrop Teungku Bantakiah. Ah, nyan ka lé masalah lôn idrop, kai peugah idéh butông pula bakong, nyan alasan nyan idrop. Ah, sabab nyoe ngon lôn kan hana teubukti. Jadi ka icok kes peugah na bakong, na macam-macam dum. Ah. Dari inan keu idrop. Alasan ilôn watèe nyan, nyoe ceurita jih panyang that. Sabab na nyang muprang di upama lôn. Watèe nyan, ya beuh hawa lôn plueng. Padub thôn, Bang, di dalam glé plueng-plueng? Leubeh kureueng san 6 buleuen. Leubeh kureueng. Sabab watèe nyan butông kamoe hanjeuet woe lé butông. Jadi, awak kamoe ka meuteuseu lam glé deh. Na sigoe teuk lôn treun butông, watèe nyan teuntra galai, watèe lôn treun sibuleuen gohlom na teuntra bak dayah. Tapi Abu Meunagayah ka idrop. Nah. Na lôn treun lom sibuleuen teuk, dua lôn treun na rakan di gampông cit jinoe mandua meutoe deh. Jadi, ilôn watèe nyan na pistol saja. Lôn treun rada u dayah, ra lampôh bak pisang. Ingat lôn, beureukan hana asèe dayah. Bahkan malam nyan na asèe dayah. Jadi lôn gunong lingkeue pageue, mang gunong lingkeue pageue, padahai teuntra ijih awak nyan bak ineuk drop lôn, hana ieu lôn na udép jaroe. Ineuk drop lôn. Lôn ngieng watèe na hu lampu panyöt ila, i ateueh bak dayah, bak tingkat i ateueh. Jadi lôn bajèe ineuk drop, meulôn plueng deh. Lôn plueng keunoe dikeue lam bangon. Dari inan keu kamoe hana gisa lé dayah, watèe dayah watèe ka kuasai teuntra nyan. Watèe bibée nyang na rumoh inoe dalam binéh gampông, kamoe na peuriksa, jak cok bu, jak cok mita breueh, hana lé. Watèe kali geurebek teuntra mandum ureueng hana lé. Na sidroe hubungan na lakoe ka i Jakarta deungon na ureueng inong na binéh glé. Tanyong teubai pu awak nyan, bah, hana lé, bah, dayah hana lé ka iduek teuntra. Dari inan keu kamoe, ka bisa ju, sama kan. Watèe sikureueng nyan na tamong Abu Mutakiah. Abu Mutakiah watèe nyan ka Tanjung Gusta, Medan. Oh, jadi Teungku Batakiah lheueh drop mang u Tanjung Gusta, mè, Bang? Ah, nyan nantung kan tahanan ke. Paling luar sikureueng nyan baru kejadian dudoe beutôi ngon tima mandum. Ilôn watèe meuteumong-teumong di Tanjung Gusta dua goe. Watèe neujak keu lhèe, ka geupeugah Imi muda nyang watèe raya geupeugah, "Abu ka akan lheueh lam peuduek uroe nyoe, ka hana jak lé." Watèe jak keulayi na, watèe ka geuwoe Abu keunan watèe raya, Bireuen. Geupakai ilôn lam keudè, geupeugah lôn Abu, ilôn ka keumah keudè nyan. Geupeugah lôn Abu hanjeuet keu ilèe, geupeugah lôn na tugaih gampông. Ah, hana masalah kheun. Watèe na watèe, reuncana neuneuk khauri neuneuk si keubeue Abu deh. Watèe nyan lôn neuék reuncana. Ka keujadian. Berarti Teungku Matakiah itembak inan langsong, Bang? Lheueh teubiet dari Tanjung Gusta? Ah, na 2 buleuen sang, 2 buleuen dari teubiet Tanjung Gusta kan, geuék butông lam keudè. Jadi, watèe nyan keujadian jih sang.